viavy tsy miteraka ndraiky lehilahy tsy miteraka. Izy io zegny nandraha hoe compter par 100%. Eo amin'ny 20% donc ny lehilahy tsy miteraka fa 80% ny viavy maro tsy miteraka koa. Azonareo matetiky zegny antsika mbola tanora ohatra amy la jeunesse hoe iditry 16 ans 17 ans non iditry 17 ans 18 ans 19 antegna mbola pianatra nefa antegna mbola pianatra antegna milely. Azonareo antegna milely igny amizay baka mazava hoazy mashery tsy maintsy hoavy le antegna zany tsy maintsy ho bikibo. Anao tsy mampiasa kapote, anao tsy mampiasa fisa, anao tsy mampiasa raha tokony mampamijano kibonao, mazava hoazy anao tsy maintsy magnino zegny tsy maintsy bevoka arakaraka ny tsy fahaizanao mitandrigny. Anao koa tsy maintsy mitandrigny tsy maintsy agny fogna faragnany tsy maintsy bikibo. Mavozo ray aman-dreny amizay anao mavozo ray aman-dreny tsy anao ataonao anao mavozo ray aman-dreny loso anao mandeha ataontsika hoe renin-jaza na soanao mandeha docteur voakotrokotro aminjay raha maviavy antegna kotrokotrokotrokotroko magnadoso zigny igny fangalanao tsaiky igny zegny ataontsika hoe mangala anao indraiky. Izy koa misy olo magnano karaha zany mangala izy indraiky mangala izy indroa mangala izy telo ndraiky telo avortement ataony amy leran'izy efa manambady agny amizay zay vo tegna ataontsika hoe minany amanina satria le raha misenao ro matona nambady viavy izy ty teraka. Izy koa tia nambady matoa izy tsy nambady lehilahy fa toanagna taranaka izy dikan'izany azonao igny amizay problème igny lasa magnino zegny lasa manjary manimba tokatragno lasa problème be amy fanambadiagna en fait satria eritreritry lehilahy hoe karaha eritreritry lehilahy karaha nanambady lehilahy izy fôtony anao tsy miteraka alevinareo anao fo anao koa tsy mety bevoka anao même raha fozanao lafa miny vadinao raha misenao pataontsika hoe 1 an 2 ans tsy lety nisy zaza tokatragno fa avy edy le volambolagna raha nangena loatra zanonogno le tity. Azonareo ne igny problème araiky igny zany antony mahatonga viavy araiky tsy miteraka miditry amin'ny problème faharoa. Problème faharoa ndraidraiky zegny anao niaraka tamy lehilahy anao niaraka tamy lehilahy izy io zany misy lehilahy tsy hoe maditry fa misy olo zegny tombe olo misy aretigny ndraidraiky anao tombe olo misy VH ndraidraiky anao tombe amin'ny ataontsika hoe olo misy aretigny lataka misy MST ndraidraiky anao tombe amin'olo voany syphilis. Io zegny tsy fagnomezagna tsigny le aretigny mandeha miditry amintsika vaiavy fa karaha ohatra ataontsika niaraka tamy lehilahy tsy nagnano protecteur tsy nampiasa fiarovagna antsika bikiby koa karaha zegny koa fidirany aretigny amy tegna antegna tsy atsika hoe tsy nagnino tsy naniry ke hoe ano za iaraka amy lehilahy ty beka za voany raha karaha zegny non fa anao zegny niaraka noho ny fitiavanao le olo fitiavanao voto azonao ino amizay raha misepasy ndraindraiky anao miaraka amy lehilahy misy syphilis ohatra matetiky zegny raha tsy haintsika vaiavy fa syphilis io zegny anisany mandeha manimba tragnon-janakatsika azonao tragnon-janakatsika satria alevinareo ono matoa bobony tegna viavy boany nana zegny dikan'zegny misy raha miforogno nana io aloka zy miforogno agnatin'ny aigny io mafana aveo marary azonareo fa leran'izy efa masaka nana igny zay vo izy tsy marary io fa raha koa mitsiry nana io tsy maintsy marary fogna amy voalohany azonareo anao tsy managna ny atao tsisy vola tsy sino tsy managna raha tokony andeha hitsaboanao tegnanao zegny koa ny mahatonga tegna mivolagna hoe miarasa amin'ny lampanamboly eritreritrinareo zegny antegna mivolagna zo tsy fitiavagna zo satria mba au moins anao misy problème amy fiaignanao mba voavan'olo amy vola zegny problemenao tsy zany ny sasany fa anao ro miaraka mifatifatiny lehilahy marary anao
anjaranao tompony mi débrouiller ty andeha agnantogny lehilahy io anao anjaranao tompony mandeha mizaha frein bajaj anao zegny fiainagnanao lan'olo amy raha tsisy dikany anao miantoko fiainagnanao jiaby azonao anao miantoko lehilahy anao miantoko bajajinao anao miantoko tsy raha pareil en fait c'est tellement triste kony atsika viavy miaraka amy lehilahy tsy managna raha tolotry ny antegna fitiavagna fo l'amour igny amin'izy jusqu'à l'infini juste hoe mbola amy fotoagna atsika mifankatia fo azonao ino amizay raha parce que fa magnano karaha igny du coup nao voan'ny syphilis anao voan'ny syphilis igny amizay raha io même mibogna agnatin'ny lelantinginao hantsiny même midofaka antsimporonao même midofaka or que izy midofaka igny zegny maro le raha détruine misy olo voan'ny syphilis io tellement izy tsy manambola pendant 1 mois 2 mois atarmigna koa fa syphilis or que matu raha io koa fa niboaka ivelany dikan'zegny matetiky zegny atsika vaiavy atsika zegny sarosarotra iboany aretigny par rapport ny lehilahy afaka ataotsika hoe voany aretigny niany izy ohatra hoe ataotsika nilely amin'olo misy aretigny après 2 jours 3 jours efa miboaka aretigny nany fa atsika viavy mandeha 2 semaines ataotsika ny syphilis atsika tsy mety mahay satria le arety atsika zany sarotry iboany aretigny atsika viavy plutôt que lehilahy zegny par exemple hoe misy raha mampavontovonto latika izy même pas 2 jours 3 jours fa miboaka raha mivontovonto fa viavy ela miboany aretigny imaginenao raha io fa niboaka pendant 1 mois 2 mois fa agny fa 3 mois kany anao zay vao navitany tsabo MST nao anao navoatsabo zigny ro igny ndraindraiky après ça ironao na Ali Abdallah ah bon d'accord ma chérie io numéro de téléphone ko izy koa defa 100 € zany mo nareo izy ndraiky fa on ne peut pas vous faire confiance aux vaza fa tsy azo tokisana mais bon andefanao tsara tsy andefanao moi io mahitazy aw pendant ataotsika hoe 3 mois zay vao nao baka io amizay zay vao afaka aretigny zay vao ataotsika hoe losonao mandeha mitsabo tegnanao nefa pendant 3 mois 4 mois zany efa maro raha hoanihoan'ny aretigninao io efa maro be le raha hoanihoan'ny syphilisnao fa autant que anao zegny tsisy vola voateranao miampy fotoagnany anao misy zay vao nao mandeha mitsabo igny amizay fa lasa antony araiky tsy mampiteraka ny tegna viavy avy eo misy koa mahatonga zo koa zegny avy amle efa naturel mitsy azonao misy zegny efa naturel depuis sa naissance zany efa tsisy ovule dizy efa tsisy raha mampiteraka bulbe efa tsy mahampy raha anazy zany mahatonga olo mandeha mitsabo magnano hevitra mabe voka io satria le raha agnatin'ny aignazy ao mitsy zegny no tsy ampy azonao tsy ampy zany le bulbe le raha mampatonga izy miteraka azonao izy io koa baka ovule atsika io misy raha tsy haiko mila misy raha fonoagna fontrofontro zay mampabikibo atsika raha io koa tsy ampy zegny karaha ohatra ataony pile koa agnaty fora ohatra télécommande zegny aroe télécommande araiky pile nany aroa izy koa tsy koa ampidirinao pile araiky izy tsy mandeha zany pile satria mbola misy raha tsy mahampy ao azonao de atsika vaiavy zegny misy karaha bulble zay raha izany manosika antegna mampabikibo antegna or que raha io koa tsy ampy izay koa tsy ampy enina fa ohatra ataotsika hoe efatra 5 tsy mabevoka reraka fonao zany amizay le mahatonga olo mandeha mitsabo tegna io mameno le bulle agnatin'ny aigny tsika ato azonao igny le mahatonga atsika bikibo matety koa niny lehilahy koa avy amy syphilis koa zay vao koa mahatonga lehilahy sasany tsy miteraka efa maty zany le ranony kabojy mampisy zaza igny mikazikigny ino amizay ny solution atao anao jeté zegny agnatin'ny foyer anao le tsy miteraka ohatra efa misy ny atao hoe mère porteuse
mera porteuse zengi zaza boka na vangati kibunazi avyo tsy zanany fa zankanao lion baba lion ren fa viavy mera porteuse ty zengi juste mitonga zankanao pendant 9 mois fa tsy izy mamany izy ataotsika hoe nagnaboakanao fa tsy lionao izy tsy son raiky amle viavy nagnaboaka fa ataotsika hoe olo hafa ny tegna reniny azonao misy baterinaka décharge olo hafa zegny ny reniny iny atao hoe mère porteuse la plupart n'olo andafy agny zegny efa mampiasa io mère porteuse io hoe karamenao olo igny hoe itonga zankanao pendant 9 mois terka izy amiagnanao aveo check igny atao hoe mère porteuse tsy zanaka le vaiavy nitonga agnatin'ny kibo fa zanakanareo ampivadiany satria anao mijalijaly miteraka de igny zegny mère porteuse izy igny zany tsy olo jiaby ataotsika hoe misy an'izay zavatra zay mavoefa ndraiky mavita zay condition zay fa misy ataotsika hoe olo ataotsika hoe olo misy ny atao zegny mavita miantoko mère porteuse mavita rapporteuse karaha zegny fa la plupart ny gasy izy koa tsy gasy manambola tsy mavita zany azonareo anareo magnanaova renseignement hoe karakory matombo mère porteuse zegny mandana docteur Antananarivo zavanao le clinique malaza mety magnano mère porteuse io regny karantegny zegny zany le mère porteuse faro magnaraka zay izy koa ataotsika hoe sagnatrialy anao le vaiaviny tsy miteraka anao zegny tokony masandra miaccorde vadinao mandeha miteraka amin'olo hafa hoe ataotsika par exemple hoe ohatra ataotsika hoe mère porteuse zany koa izy fa ny ataony fogna milely izy de tsoany zaza miboaka avy agnatin'ny kibony vai pendant 9 mois aveo anao mitary misy karaha ohatra hoe anao zegny mamany nandra hoe zanaka lelahy zanakanao zay feky ny solution hitako anao tsy teraka ka ino raha afaka ataonao iforcenao lelahy ty doko aminao or que za lelahy mila zaza isanandra forcenao lelahy ty nampadianao or que izy mila zaza tsy tokony tsy amiagnatsiny aminakahy edy za manokagna za koa ataotsika hoe za koa tsy miteraka za miaccorde vadiko mandeha miaraka amin'olo hafa mandeha mitirany satria nonino eko baka tsy maintsy ho avy andeha hagnano tsikotsiko amin'ny farany agny izy anao tsy teraka ka izy tafandrianao momba miaraka aminao noho ny avy amin'ny fitiavagna anao ma chérie anao mbola ho faty ary aveo mbola tsy azovy maty aloha aminareo roa aveo jusqu'à ombiagna anao matoe azonao fa ny tegna mety aleo va lehilahy ty mandeha miteraka amin'olo hafa aveo zanaka lehilahy ataonareo zanakanareo anareo koa tegna mifankatia tout est possible aux vazanareo koa mifankatia tout est possible fa matoa anao tsy miaccepta zegny du coup anao dikan'zegny ataotsika hoe misy toetra ratsy fa en réalité anao koa tsy miteraka anao tokony masandra miaccorde vadinao mandeha miteraka amin'olo hafa karaha zegny ataony le lehilahy tsy miteraka le lehilahy antegna vaiavy mandeha mangala tsaiky tsy miteraka le lehilahy antegna vaiavy antegna le lehilahy anao mandeha miteraka anareo ma chérie na ilely manomboko marandragny zikandratsofotro raha io koa fa tsy hoisy afana fô tragnonjanokanareo fa tsy hiteraka franchement magnazany le problème io tsy fagnomezantsiny erreur anao tamy la jeunesse non c'est ton erreur fa matetiky on va payer les pots cassés aux vazaha antegna le lasa vadiny tegna antegna ne maro fiainagna vitantegna surtout antegna tanora aveo le situation anao tsy anao tsy nairaniagnan'olo tamy taloha tagny anao sarotra agnometsing'olo magna anao tsy miteraka tsy hainao ino fiainagna anazy tsy hainao ndraindraiky mety problème ny santé-nany ndraindraiky ataotsika hoe resaka ditriditry tamy taloha tagny ndraindraiky ohatra ny volaniko le syphilis igny fa lisany raha tsy mampiteraka aby zany aveo koa misy karaha io koa niny sasany koa ino koa le olo regny tsy mifagnambiny za fa avy nahita raha zany za fa avy nahita j'ai déjà vu en fait
Zava vnaït en fait. Vazati zeng nangan mariage tam vayavio. Il fait le mariage. Roko fa nangan mariage. Nangan tous les moyens zeng les lati. Mbam terka vayavti. Lele mbar kono tondro. Fati spose. Angat une semaine mi kurkuranga el fam lele. Mi fam pi mi kit del fam lele. Fati le temps non stop. Bobun drak ti fam alal ka fwek. C'est tellement Vazati, il n'accepte pas les vayavit chimterka. Voler le matin, voler le haling, voler les rives tout le temps, tout le temps, tout le temps. Deuxième, je connais un karati. Rare ka full vazai, rare ka nangan rapport, rare ka lel vayavi mochre tonga cheki. Ils avaient roni sar ka foton Vazati zani si d'accord on vayavti chnetan ngazan ka. Divorce lach kan sar karo. La vayavti da kufana pas de gaz. Même pas tot ko 3 mois na sando de la gaz yo. Fana veste vayavu. Fa bikibu ta. Zaza ta petkato. Or que tam volu na barkono mafti tina no van vazavi avtim terka. Salpetas sintaran. Izam de ko fana ngan karatiro ile vayavi ko faner ka tam gas ni zro bikibo. Ave comme isso vai a sasan. Ti terka is fatshim lele. Kara ut tantin naneze. Ela enta devan cheki. Misa nada is kama itaolo. Afka mandem terka mandem shina no. Zanung. No mi vola ngara kara zeng zan manum kujoti. Ela nienga kuzei. En ngambro pul tong neng tambun tanti tetu. En ngambro pul tong neng tambun tanti. Za instantina na ko fan sarka tam vazana tam 2009, 2010. Za tsar na ita le lan yar katam nazia pre. Jusqu'is ménopause. Ato tskawe tam ni 2000 ifire. 2008 zane totsko mbola vous 30 ans 31 ans izi mbola tanura zambola charna ita izi nyarka tamle laha jusqu'à tsika jomi ten 2024 yo or que isti terka gauche à droite zamani mananzan kamari notre coachilel mama notre chitera ke charni amasna marizan tam 1900 na tam 1000 kala lautang zani inexiste fa tsar n'existe ek zani que anoi vad kmas na marika iterka wazi ci possible ano ko chilele no ci terka jusqu'à tsikam ten je tsar ni terka jusqu'à ta ela vraiment ela to koira zani ret 2008 zais fanana no kantang is fatsarna na ambad vazai vadin vazai ko fani sar katamnan 2009 2009 ni sar karondek vazayu zat sar da namba le la sipa wemba yinkule tonton tenga mandalo na we yingle la sipa ne he ne vandek fangri ngai terka tous les jours ano ko chilel chiterka tati vraiment zakuna mzanlan wala uzarana ngino na ze sarambavti uzambola volele antanga viave miss bob ti volele lela lan fangante lera yel mtarcha yuko fanoko fati terka you know chimfit bibit zan le problème tantina netam zef twanga zezan ti avazda luat is me accepta mul merkam nazis ko tsvazda moi ano ndeka emo itavano misvazande ngatkom tanempan vulbim nongi nantenga no si befu rer kam rode chmet maita vazake surtout non dem tanemban vulanga zo vazande kala vadno wang sartwe naganzan na toni vraiment c'est triste en fait.